usaliti, usuhuba na ukuruba wetu, urafiki wetu, tafadhali nisamehe sana. Na kupenda mwenzio, hisia zimepikwa fikra zangu, ya afwani, ya afua, ya moyoni, ya mtimani, ulimi wacha uimbe. Mimi nakupenda, nataka tuwe zaidi ya rafiki. Nimezama kwako, mimi nishafika, najiona niko salama kwako. Tafadhali, haina haja ya kujisumbua tena. Unatafuta nini kwingine? Nikubalie tu, maana leo nakupenda, nakutaka sana tu. Njoo nikupe furaha, faraja, amani, utulivu wa nafsi.